Gymenu Jerry agus tá fáilte rúd beag clárna seachtainna seo. Ferras chundanna mí ó rúchas a bheits a córáil mar a gláise an nacht sinna Peadar mac Bhaird. Ní het an chéadúir ag Peadar an se heach go chuna mar an tíomh seo, bhí sé rionúir an tí hena in seo ag choláiste Gaeilge. Nus fós se ben as ionach arbún a gunda hebredáran sem líon 1982, agus tá se na chúnaí ar a máile sin ó chuin. Go dtíhann tá siúpa agus bíalón mór le rá ag immerst Jacob an íonna charbún. 100,000 fáilte rút Peadar. Cor mí mágat. Cenáte gunda na mí is réischaid agus a rugúán? Well, áit ar bhenim Kilbride, just ar imime an Gaeltacht. Áit mór pelle be, Kilbride? Áit mór pelle, gan dát ar fad. Resin Jack Quinne be? No, sin Kilbride different, sin Kilbride sin gagra go bail at lia. Tá maid díach ar imime ar a charn paróiste ar bhenim Dundéire, but Dunderry, but áit mór pelle Dunderry cuma. Se. Agus arnú tá tú an gáir go deog réaltach racharin? Tá maid díach just ar imime an Gaeltach sin, dás me sús just ar imime an Gaeltach. Mín tú, well, ní bhíon an ismar tá tú gunda hebredáranach, na a bhí tú hí sa gunda na mí. Mí ha go minic go listeach go racharin? Yeah, well, pay ocha ar pay chance tagam bimach tomant o abui is bralam dul trid an Gaeltach just con an nosa cos con not ekal agus Rá éon Gaeilgenis hímpelortain sa máile ar Gaeilgeí bhí do winter be? No, ní a Gaeilge me hisismóirí, but bhí Gaeilge ag ma gcósanna, rínta ma gcósanna, agus nuair bhí me dean óg, bhí sé neamh gnáthach mar bhí Gaeilge ó ríntas na daoine ar a borstach. Agus níor hiig me céir a bhí arách ó go dtí gur thuma ar scoil. But agus den bhí magónaí ará, cén fá bhfuil Gaeilge ar a borstach agus rud éigean eile, cén fá bhfuil bád in gádaín na daoine sin, agus nach bhfuil bád in árgádaín. Bhí sé gcónaí ag pléile chorachaí agus mar sin, agus ceap me le gur sé neamh go nach. Agus céile hí hest an bád? Beidir grá sí golbhú na haid rásí hís an seo, hús a má mín sa ceantar sin. Beidir. But níor is agam ag an ám sin. Níl mór an de seagu se bádach ar a bhar Níl faiceán. Níl faiceán a hí. A ceameránis go bhfuid duna go na rósannaí trálí go sé de driblóid a tainn sin pí a siar go plamíochun rá nar a cósta behé chun na mígus. Cosúil cósta braine sin agaí? Tá cósta bra Bettystown agus Laytown agus an ceantar sin. Sé mór an deisinaí ag an dulán mar bhí me rógan áach nuair bhí me an óg. But is deas an ceantar é ná ríre. Or bainú neart a ibre esad san is na bhí tú fás suas sa máile ó láirtuair a bortach agus behí agus tal agus mar tá chuilehaine gunda na mís millionéir siad le tal bra agus rud go cinál sin. Beidir tá bhí si dig díl síhannaí le chúpla bliana nús, but tá sé sin tar éis stoppa inis. But sáte anna jaasa, ná bhí dás me súit in áit réasúnta ar gúlta. Idir Bormín agus Dunderry, just ar imime an Gaeltach. But bhí talún brag in héin, but bhí an túfasta dína. Bhí me gobar ó maidin go híthe, but sin an saola bhí agin. Just ar an borstach. Bhí me ag an borstach nuair bhí me anóg chaime me saola ar fada an borstach. Bhí me de gcónaí a géalú ascoil chun dul go an borstach chun cúpla pinne áil. Se. Agus cé dícach si dícach de dhéidir thunú na cúrsannaí? No, na cúrsaí bhí capal agus cartag am héin, nuair bhí me dean óg. Agus bhí me dig tortiúáil món le hain na cúrsanna. Sort of a jobaní an maul. Bhí tú a gol sús agus síos an bór le an lár fad agus gan éon stró. Céad a bhíoh tehéiríanna? Bhí sé ina fermór agus bhí sé díl behí ar fud an tír. Ó rá? Díal agus a ceannacht. Mu sé be, se. Agus an sin ar a chutas ag scoile féidir rá an na Gaeilge á bhúnainte? Ní a Gaeilge agam héana ag an buinte seap, bhí nuair a tháinig seos bh méileáid rán scoil. Stoi go tháinig sin bhí se anóg agus héan agus bhí sé tréis pósa agus tháinig sé náisisin ina múntar nuad an scoil. Agus de thosaí sé réimse nua Gaeilge sa scoil. Agus bhí sé múna árán den seanós agin nuair bhí me dean óg. Agus mar sin agus bhí nós difriúil sa scoil, agus bhí agan go raibh nós difriúil an. But bhí me go mór leis an Gaeilge an am sin agus is rud é
Gnáthúla ná ide. Agus na déann tú seo sa bh mélo, den sé seo sa bh mélo bedan fearnis go benacht éile se bhásan sin cúpla blianachan go hóg. Ó, bhí sé do bhna. Bhí sé go mór sé bell agus dása don seanós. A bhfuil anú mar leras muidir na millets, pelle agus agus seanós. Agus seanós, bosca ceol agus den an seanós hain. Bhí mi de gcónaí a chuil, bhí sé gcónaí a chur drámaí difriúil ar siúl. Bhí. Agus níró an nó sin an sola tháinig sé. Ba d'aisteach sé cuasaí sa scoil nar a tháinig sé. Tá sam. Agus hanú dimir duine dráthir leis dimir sé bhuach sé All Ireland go chunda na mí. Agus is cuioine lá tháinig sé gon scoil leis an corn agus le Comhrá Peadar. Díreach bháile ó tros gon Astráil. Agus bhí níos má sim agam sa Comhrá Peadar ná sa corn na gnám sin. Nar níacham i dríomh nar thulamid feic mar eol le Comhrá Peadar. Ba bhí sé ní seaca seach balla íirtá a chud blianta go agus bhí sé taiiste le bháile óna Astráil a bhí sé gginistún mar eolar comóras bhí an Astráil agus an séla bhí an agus bhí anna híime agus. Ráin síime héanaí do chud seolta a chroch agus bhfuil go Astráil, Americanú Sasanna na teada, mar bheith an tradiisiún sin hímpalaí nach me? Ja, bhí an tradiisiún in agus thu andam chuid mar chuil cear go bhí antín lom agus bhí sé gol go Calgary ag an áit sin agus bhí sé chur Greengraffin bháile dún na gcónaí mar eolar an the Sioux Indians in Calgary agus gacrod mar sin. But ní réirí lom dul, nuair bhí me óg fuair post sealadach le Dunnes Stores I saoir amháin, den dan mé lob le haid cúpla bliain agus sin Le Dunnes a be? Dunnes, fuair me post sealadach I rihan tára lob. Cinná ar stór Dunnes sin is? Ó, bailá clia Georgia Street ag an am sin, fiorm an busa áil ó an nuamh go Georgia Street agus bhí má an óg agus buin sé get as nó méad a bhíorsúla it's an cahar ag an am sin. Agus a bhacha tú agus a tú caint le bin dun ag amar be? Bhí. Rá? Bhí agus dúirt sé céir a rút sé lom leir amháin. Bhí má an óg, dúirt sé gró checkered career agam. Dúirt sé lom. Dúirt, yeah. Agus bechar a tú gobad ag na tils a be? No, ní rá, bhí me díreach na head office ar an orlar just ag obair agus bhí an crack agam ag an am sin. Bhí me dig déanaan an olbhúchan le haid trosan an John Paul an Pope. Ó, sé. Agus bhí chuileat rudaí agan in ngacháit flags agus caithír papal chairs agus gacrod ar díl agam. Agus bhí an caiimar agrá an crack agin na húsan sin. Cé a bhí geiste bin dun meistú leis an career seo? Bhí an neamhsplachas agam a gcónaí. Agus ní rá me brasásta towing the party line ar a doctorar. Cé towing the party line? DNA mar a dúirt sé. Agus ní rá mé brasásta. Ní tú sásta íana mar a díirte? No, bhí an neamhsplachas agam ó hús. Agus ní bhí mar rá gcónaí tá slí níos fearr chun é sinna dhéanana. Tá sam. A gcónaí agus ní rá méid dribláid leis, ba bhí mar gcónaí le mar sin leis. Fearú daíonn de bhealach chéin go mór leat? Ja, sin an rud is mó, bhí me ggéirí a bheith neamhsplach ó hús. Dóigann tú cúrla bhaghine? Dóigann tú cúrla bhaghine? Ja, gan dat. Tóigan? Tóigan, gan dat, tóigan. Agus bí me ag éisteacht a gcónaí, but ámatí ní lecha mit leis an ggóla sin. Bhfuil baintinis ag scéal Dunnes Stores agus bhfuil tusa fannacht a níonach arbhún aniu? Well, bhí me dúirsílumm tróna brá ine uair amháin dúirsílumm, an bhéidir le ggóil go limnach amárach. Agus ní raibh taithí agam céir a bhí limnach ach go rama ahar a limnach nuair bhí sig taistil ó nuamh go an dain ó cethir sa bhín agus dúirt 118 miles go limnach a dúirt nuair bhí me deanóg ag déanaan an Tírólas agus mar sin. But anyway, sure, ní raibh seans agam léach a chur ar me hismóirí mar ní raibh éon fón nó éon rud mar sin. So thuma amach go Houston Station agus fuair me an train agus thula me an train approaching platform 1 service Thurles in Houston Station Dublin dúirt sé sin an cant a bhí a gcónaí ar siúl. Ní raibh me riomh ar train. Ní chéadhuiir idir train? Ní raibh me riomh ar train. Agus bhí me ag taistil car ar an tíomh eile going down dar bhanam limnach. Se. So agus a thume go limnach anyway, agus den ní raibh me cearta limnach bhí me dean le haid béidir trína cear a bhí. Agus láháin dúirt leadlam, panistóir. An féidir le go amach go limna nína. I said, Cahan, inis a dúirt sé.
Bhí stóra le Dunsan sin rá. Bhí agus bhí feibeg, bhí den siran ó bhí duine tí ó rud éige mar sin. I said, bhfuil tú cínte? Yeah, he said, is féidir le tréála go héna clog. So, dag me limnach le balca sí agus thum amach go éana corún agus dúirt me le jazz an áte seo. Agus Donmid san O'Mara's Hotel agus bhí sé mar Ritz-Carlton ag an am sin. Dumsa. Dún stores raí chuid. Oh yeah, le haid trí seachtain mar sin agus bhí me bhí breakfast a gachsat rud agam mar maidian, so bhí fan antáchtach ag an am sin. But anyway, thum a sús go Dun stores agus thos mé gobarlam. Agus bhí crack an down agam sin. Ní ró an brú a bhí agam a limnach nó bailla clia, ní ró aine ag féchan teort. Bhí tú ábalta péród a dhéanaar, bhí an neamhsblachas mar a dúirt me agam. Bhí an bailile go thomláin ag olbhú chun dul go an póp eáil le limnach, agus bhí carnival atmosphere lena flags ag an buinte sin. So ceap mé go raibh sé mar sin gach lá in éana corón. Agus céidir rinne tún sin chut bh dams agus casú ben. Go hap mar a létar ag an am sin sa tennis club. Agus cas mé le Mary Mavan ceile, mé héans caralum ná. Agus cas mé le Péra Chalíní agus mise a thóg an céad ráha. Agus sin an scéil agus sin fósmid. Agus íon seo tú in inis sa darna le de híal an ína chorbún mar tá siúpa agus bíalan golanta sláintúil in sinnéad agus ú déire le feol agus do chud táirigí héin i lugadé tarrá. Fan le mun sé féidir agus go tú aonseach sin sa dar legan agus sibse ag bailenis chamá Beidir go gurch muid ucrasarí san darna leag an chlása mar bei sé caintear go leor cinelach í stuffatá agus a siúpa agus a míalan ach be muid éis héis na bhuagraí seo. Céad fáiltrú beréis ag an na glár Comhrá agus Peadar Bhaird in éon le mun seo an nacht ó chundan na mí ó rúchas ach atá na chúnaínis a gunda Hebradáran in níonach orbún a gunda Hebradáran féidir agus míún sin gur fóstú bena sin go thocra tú síán. Cén fá nach bhfuil bé nach sé ceartta mar sé dhéróid. Cén fá nach danig tú go chundan na mí mar a sundúil go deagan an bhean go dtí chunda níir. Be dína nuasar an faois sin aráine seo. Féidir mar an buinte seo bhfuil muintear Hebradáran go si do bhád níos cardúil. Na muintear chundan na mí? Yes, ar chluigeanna gilhrí de ríist. Bhí náachú chun láirt. Níl si gafa ag dína airigad a gcónaí le. Níl. Bhín deis na láirt agad. I bhé tarrábal a dhéircúil do chud éirigh go dtí tatain? No níl. Níl sim dá leid agam in airigad. Níl? Níl sim agam in airigad. Tá sim anna sim agam in mar chlíbatha, má tlán, an dímplocht, is brálum gnó, but níl mór an sim agam in ámantí ní bhín facin na fóca. Nach an fágaríar me bhfuil do chud éirigh go dtíntead, mar duna bhfuil sé dtínta go níl an sim ag Tá a bhád níos mó Severus a dain ná airigad, agus tá sin go soléirnis i ngacháit ón Spáin, ón Gréig, ó ngacháit. Cha déon tú go thomlan le tá agus nach cum go techa do chhlainte bhead nach an príomhrad. Sinné an príomhrad. Agus a bheith sásta le de híal. A bheith brá sásta le de híal agus le dobar. De jab mar deara tá siúpa agus bíalan agus na déirins tú nú na déirins mu de bheith sláintúil tá tú ggéar a bheith sláintúil go máile do chud bethe. Díanaan tú héine bharbhó nach níanaan. Tenan? Díanaan tú héin go leor gon bheitthe a bhíonn si bhíal sa siúpa agus ru dóhíh rán agus sómh agus ru dígan chinál sin? Well, ben meid gafa ó maidian go híthe le olbhúcán. Ní bhín denóid sé agan na haon léon, bhín an túfása díon agan, but is brála mé. Like, go luair maidian bín an Arán in ngacháit. Agus dínig teachtasteach le haid Arán. Bín ar an hams i dhéanana go léthúil, gach lá bín meid ag berú hams. Hams mór, ar an gnáf. Agus iad díal sa siopaí agus bí man heasa bháin le scíam. Agus ag gearra ham, agus bhín meid ag gearra cáis, bhín meid ag déanaan sov, bhín meid ag golbhú fian, mar bhín an na chuid fian á dhéal agam, agus ceannaíonn meid gach budéal fian atá agam. Ceannaíonn meid díreach ó firm é. Sa Spáin, sa rank agus sa nidal, agus is féidir le mar rá go raibh me ar ngach
firm ag déile le na húnéirí an sin so le ceannig mé an fiam. But it's part lánach é an mo chéal just a bheith ag díl fion agus cáis agus máirteol. Cén chuí leis cían a dhearans tún heim nar bhíns na coiste mé a dhéire. Yeah. Ní bhfuil machine behead a dhéire. Tá machine, but ní bhíonn sé gopur go minic. Bé me duna cheasamhan sin é limnachan san milk market agus an éana grún, just leis scían. So tá áiteid san is sa marga ó límbre chuile deasarni be? Chuile deasaran, chuile aine agus chuile dánach, bé me de rascail dán. But Cén tainimetóirí? On milk market, country choice at the milk market. Country choice At the milk market, I limnach. Agus sin an tainimetóir de chiúpa an ína chorbúna be? Country choice, no ráhanna túa tá scríte comá, but it's country choice agus sin an áiteanna bhfuil ar chrí chaimeráchait. Agus a bin an tainimetóir mílna tágad? Yeah, country choice a ríis. Agus sein díineisteachán in sin sí sé tíos agus tá miniuach gon rud atá sé den anna cheannach le siúpa. Rud é bí anna chláintúil agus bí anna nádúrtha agus anna bí an counter. Anna bí ímbaile agus arán den counters, cáist den counter agus máirteol. Tú héanaíonn san cháis? Déanaan. Béidir úr sa bhí tá firm dar bhena Massfield hála bor. Agus tá sé gargalóir dúin agus nuair tá mé ddíirí sos héime dean le haid cúplóir chun cáisiéine. Iníonn tú meisteir? Ceas bíle meisteir? Meisteir ímbaile, bhfuil sé de... Ó, yeah, díanaan, yeah. Sprála mé. Bíonn sé ná ní dhéanam go minic é, but bíonn sé ar dílagam go léthúil. Imíon? Imbaile tradiisiúnta. Unpasteurized, ar sin fíorthachta. Agus tá déile bhór an sinad le marsteol. Bhí tusanna sé go bháil bhón sin tá písochan. Le méín agus Good Food Ireland. Tá gnó ag duine doméín de ranam leise agus gnó country choice ar túr. Agus bhí sé an bhálbhó bhí sé díl Capri, Hereford Prime. Hereford an sort marteol atá an núsá deaginne. Sin inis feol behiach Hereford? Hereford, yeah. Sin de behi be go duha? No, na behi dearag, bán agus dearag. Ó sé. Na hangus atá dubh. Ó sé, siad. But it's brálam an Mar Hereford. fecinn tún Angus scríftar go leor bíal. Yeah, fecim, no, it's brálam Angus come up, but ní dóilam gwyil se come as atá an Hereford. A bhain se capide Hereford? But Hig bhálbhó. Ceach í nainóne haar capide Angus nó limousine nó well, the proof of the pudding mar a gearn siad. The proof of the pudding mar a gearn siad. Bí me de gcónaí ag blas marteol sáile. Agus i dhéirí céir an cut is fearr agus céir an sort is fearr. Agus sé mo húram. Sé mo húram pársant agus húram inín ná go bhfuil an Hereford níos blasta. Agus níos boige beidir. Yeah. Chuna seit sanna sé féidir nar a bheits do bháiteach í mar sin. Agus nar a chuirtir air de sás. Ed cumicin bethe. A ní tú fáil blas a behead mehead nach ar a sás, nach chuil nar a blas ar a sás. Agus bhfuil is fúlam na sás sin, mar da gnáthgan se go pacáist de difriúil. Níl an sib héin sás? Ó déanaan. Déanaan, chuile sort anlan. Se ma bhain céile tá freagrat an na hanlan. Cén sé sás a dhéanaan si Well, déanaan siad honey mustard salsa, tá cháiléiring ó héh honey mustard salsa. Agus déanaan si, má tá tú ar Facebook country choice tá na mílte green graph na bhain céile ag déanaan anlan difriúil. Déanaan si barbecue sauce baile as well, agus den déanaan si anlan na cashel blue. Cé mé duine si bhecha gobaréad? Brahan sé in gíomhar bíon déanúr agus sa saoire héin sé níos mó sús beidir go fithe agus níos mó. Brahan sé ar an ócáid atá aginne. Nuair atá muid ar féaltaí difriúil bíon fireann maith ag tastal agat. Mar tein si beach, ní chipper atá í mar. Ó God ní. Ní he, ach dúnann si ber bhealach le. Yeah, but tamar grou chipper agin be sé gart caiime rá. But téma deach le Shastan go áiticí difriúil Kildare Village agus Scariff Harbour Festival agus Capamore Show agus Nina Show. Níl tú burgers? Dílan. Ach bháin na burgers is fearr down. Scefan nach níl tú chips? Well, tá sé dechar fryers a chur in áit sealadach, agus tá sé réasúnta dain séireach. Bhín anna smacht orinne ó héh bethe agus sláinte nuair atá tú díreach í lár park. Agus bín cigarí difriúil ag féchan deir, agus ní mallam a bheith déile le hot oil ar síomh sealadach mar an sin. Just bhrálam béidir thick wedges nó rud ag mar sinna dhéana, but just tá sé beagán dain séireach.
Bhí túráil muirí cinint gur bin rud a dhéalans tú go leor na liver sicín agus teang go bógus. Yeah. Bhína lehead arsúlam, tá lehead arsúlagam le 3 bliana nús, agus is bralam teang go bó, ná tá sé ítach is jazz an fiolin ar ir le haid capra le on bailile agus arán down. Agus tá sé fós I bheisiún, agus bhí sé bheisiún 3 bliana hen agus níos mó. Épers. Ná tá sé deacar é Malata. It's brala me. Sná. It's brala me. Beag an in brown sauce and away you go. Agus is bralam then being chicken liver agam. Gomomar ta chickeny a rish ag anna chud daini. So I me mór an caintirí where liver sicín. Huh? Well, shall to liver a gach. A tosam go bhfuil, ní chola me go mín sé Daniel mar. Bíon, but then it's your patty. No, the gná is brala bín daine gethe patty, but ní bhín sig smína na livers a hen is jacks a patty. Just in she patty. But bín anna chud patty á dhéana agan. So bín orm ag éirí. Pe ivacha chicken, ivacha lacan, or livers ó lacan, no liver ó gay sa count. Go mór timp le nolag. Chur me vógras a pápéirí chun ní dá. Inéan aon duine I ríomh go bhfar méid feola vins tú íal, méid sin cinálach I feola. Go mór beidir daine nach níos an feola be agus nach máilehab go mín beithí agus rudí gáhharú. Ó bán aon duine an chaideis mar sin dit? Well, bíon, but bhíos cúpla bliana hen bhíos ag show Howla Scarif, agus bhí ban on. Agus bhí sig déanaan homespinning of Jacob Wool. Agus is vegetarian-y. Agus bhí is agan go raibh sin a vegetarian. But inéara ag dús an bhéla, tháinig sé hawl cúin, agus dúirt sé. Chaim me ceandan I caparí fiol sin all. Mar tá me in a vegetarian le haid 3 bliana nús a dúirt sílam, and I'm driven mad by the smell a dúirt sílam. Dúirt. Agus dis sí an rud díreach an sin. Agus dúirt sé gur lá anna háchtachtaí. But tá más agam na vegetarians. But má hagan vegetarians is féidirlinn rud éigen a dhéanana go specialta lo. Bhfuil mór an drámateach go dtíú ó híomh cuasaí sláintaí go bheice siad a bhfuil chuileóirt an áir agus na cheartad. Tí mó agus tíiste I chipa? Well, ag an am seo den blin, tá seán spéisiúil mar tá na greens, na glasrí nua ag tíocht isteachlam go léthúil ó daoine, agus tá siad go leor orgánach. So tá an daoine is deach chun lettuce agus broccoli agus spinach agus rudí mar sin úr a all go léthúil, mar bíonn taspántas mór deas agam ar an shráid den na glasrí nua. Agus a daoine ag teachtas deach an spéis ag daoine inis ag glasrí orgánach. Sálan mé muid bhain scéala le de Bhairdáin, bhna tú gailscoilinn sin agus ra tú héin agus chuileghine bhí ar a máile, ra sé beteach le chéile faoin gailscoil? Well, I suppose it's a scale intachéin ar ire. Also, vi bandar van an pegi niati imun on nienra beag an. Agus egen nur a homan don géad lá ire isagn but dinne dam a chórsna chundan na mi pegi muelo di vi an. But as an nienra das gailscoil. Múr, agus cap me 5 blin nó níos mó ar agusta le daoine mar páircha choirí nó bailí éman an seach chun na mara tá fós in na banistóir, agus bhí campéin mór agin ó hús chun an scoil a bhhanú, agus caithfidh mé a rágrá sé an beidir ceandan rudí is deacair I mo híl ag an dús. Ach tá chuileóir ceartanis? Ó tá an géalscoil an ceann is fearr sa tír. Agus bhfuil drama bhí nar a sásta leis, bhfuil siad bra sástanis leis? Tá sé sin sa star. Tá gachtain ag ghlacha leis an géalscoil inis. Tá mé buíchuid féidir go míle maithad faoi heachtas Bhairdáin. Caith me gáil síos agus gníim le nicheáil bhaid láithcín tíosan. Agus fáilterót agus éine le géige nó gan géige. Gur maithad, sin Peadar Bhaird agus Comhrá le Monacht. Be muid ar éis ríis le cúna dé agus chlára lein in teachtain se thugann le cúna dé. Dir a dá líanais chunig í héine dín an rud céanna se go chean teachtainna, bí í cainte agus a Comhrá agus harad a beheile, go dú go dé sláinseab ar fad. Big Comhrá fin seanós agus big cúpla árán le clás leis ó Arias MacLachlan in dhéag na bhógraí mar sin fansan áit in na bhfuilean sibh. Agus big annach ráma ar Ross na rún ar a lehuiir tréis a hocht, nuair is scéthe Catriona ar a nád is mó atá cileis na Gordaí, ná Cailé. The 21-year-old student, Miss
Bernadette Devlin has won the Mid-Ulster by-election. Miss Devlin, who will be 22 next Wednesday, will be the youngest MP at Westminster since 1919 and the youngest... Someday, Catholic and Protestant, we will stand in this country as Irishmen and fight for our rights and fight for the ownership of our country. They say I'm a fool and I'm dreaming.